Балам. Балаҡайым, ниңә шулай әҙәм күтәрә алмаҫлыҡ күтәрҙең? Уф, шуларҙың бөтәһе лә ҡасан бөтөр икән? Барыһы ла бөттө бит, әсәй. Шартлау, атыштар бөттө. Бер кем бер кемде үлтермәй, бер кем бер кемгә атмай. Атыштар бөттө лә ул, ә йөрәктә һаман тынғы юҡ. Бөтәһе лә тыныр, әсәй. Барыһы ла алда әле хәҙер. Һеҙгә алда ла ул, ә миңә... Әллә ниңә бик моңһоуланып киткән кеүекһең? Әллә бер-бер хәл булдымы? Әллә ни булманы, ҡыҙым. Он алырға барғайным. Ғимранға һүҙгә килештек. Ни булды тағы? Бирмәне. Ҡыҙың килһен ти. Ә һин нимә тинең? Нимә тинем? Һине урманға китте тинем. Утынға. Минең яныма килде бит ул. Урмандан эҙләп тапты. Тәүбә, ҡара әле, ҡулыңда күмгүк. Әллә? Был донъяла намыҫлы булып йәшәүҙәре ауыр, әсәй. Бик ауыр. Ауыр. Ләкин мөмкин. Ә һин һуң? Ҡурҡма, әсәй. Бер ваҡытта ла һинең намыҫыңа, атайым рухына тап төшөрөрлөк эштәр ҡылмам. Ни ғәләмәт был? Кешеләргә һөйләй күрмә, әсәй. Кешеләр 40 төрлөгә борорҙар. Эйе. Һуғыш. Бер ҡараһаң ир-атты сыныҡтырҙы, бер ҡараһаң боҙҙо. Эх, әсәй, әсәй. Ҡайҙа ятыуына, ҡайҙа булыуына ҡарамаҫтан, алтын алтын булып ҡалалыр. Ҡалыуын ҡалалыр ҙа. Һәр урында алтын ятмай шул, ҡыҙым. Минеңсә, әсәй, һәр кемдең үҙ алтыны булырға тейеш. Алтыным, бөртөгөм минең. Әллә ниндәй алтын һүҙҙәр һөйләрлек булдың. Бәхетең генә булһа ярар ине, балам. Ғимран түгелме был? Әллә беҙгә килде инде? Булмаҫ. Күрше Бибикә балаларҙан сыҡмай бит ул, шунда ята. Булмаҫ. Юҡ, әсәй, беҙгә. Шул тиклем дә әшәке кеше булыр икән донъяла. Һәр кемдең дә үҙ алтыны булырға тейеш тинең бит. Ул да берәйһенә алтындыр әле. Таш ул, таш, шымарған таш. Һаулармыһығыҙ? Һаумай, Ғимран. Ултырығыҙ. Эйе, Айбикә еңгә, йорт ҡура емерелеп бара, емереклектәрҙе төҙәтәһе бар, ирҙәр ҡулы кәрәк. Йорт ҡураны төҙәтеп булыр ул, емеректәрҙе төҙәтеп булыр, Ғимран. Ә бына емерек күңелдәрҙе төҙәтеп булыр микән? Ниндәй емерек күңелдәр, Айбикә еңгә? Еңеүҙән һуң ир шатлана, ер шатлана бит. Ниндәй ҡанатлы һүҙҙәр. Ана, еңеүҙән ир-аттар ҡайта ла башланылар, ә беҙҙең атай ҡайтманы. Еңеү ҡорбанһыҙ булмай. Айбикә еңгә, беҙгә Гөлйамал менән икәүҙән-икәү генә һөйләшергә ине. Шул тиклем серләшергә. Егет түгелһең дә. Минең алда һөйләш. Әсәй, беҙҙең ҡамыр ҙа әсене инде. Мейес яғырға ярҙам итәйемме? Ярай, ҡыҙым, үҙем. Минән һеҙгә нимә кәрәк? Әйтегеҙ, Ғимран ағай. Гөлйамал, ниңә һин шундай? Минән күргән яҡшылыҡты кемдән күргәнегеҙ бар? Атайығыҙҙың үле хәбәре килгәс, картоф ултыртырға ат бирҙем. Һеҙ ат менән һөрөп ултыртҡанда, башҡалар көрәк менән ҡаҙып ултыртты. Сабырға бесәнлек бирҙем. Ә он һеҙгә эләккән кемдәргә эләкте әле? Ит изгелек, көт яуызлыҡ тигән һымаҡмы инде? Урманға минең яныма бурыс ҡайтармаҡ булып килдегеҙме? Мин һинең янға килмәнем. Мин һине урманда көтмәгәндә генә осраттым. Алдашаһығыҙ. Бәлки бына ошо ҡара яныуҙарҙы минеке түгел тип әйтерһегеҙ. Минеке икәнлеген кем белә? Шаһитың бармы? Ҡурҡаҡ. Минме ҡурҡаҡ? Был һуғыш мине бер бармаҡһыҙ итте. Волхов, ҡәһәрле 42-нсе йыл. Һин миңә гел шикләнеп ҡарайһың. Мин шундай уҡ мөхәббәтһеҙме ни? Һин булмаһаң, мин был ауылдан күптән китә инем. Ғимран ағай, ул һүҙҙәрҙе башҡаса әйтмәгеҙ тип нисә тапҡыр әйттем мин һеҙгә. Асыуым ҡайнай. Зинһар, йәбешкәк һағыҙ шикелле булмағыҙ. Минең үҙ серем, үҙ һөйгәнем бар. Юҡ һинең һөйгәнең, Гөлйамал. Яратмайһың һин Билалды. Билал Гөлйамалға өйләнә, ә Гөлйамал Билалларҙан сыҡмай ята тип бөтә ауыл һөйләй. Күрше хаҡы, тәңре хаҡы тиҙәр түгелме һуң? Барыбер яратмайһың һин уны. Гөлйамал, әйҙә китәйек. Һинең менән ҡайҙа китеп олаҡһам да ризамын. Балаңды ташлап, Йәмлиха апайҙы ташлапмы? Мин яңғыҙмын. Мин улар менән дә яңғыҙмын. Зинһар, Ғимран ағай, минең бәғеремә инмәгеҙ. Минең үҙ һөйгәнем, үҙ серем бар. Улар минеке генә, улар минең үҙемә генә ҡәҙерле. Ә кемдә сер юҡ, кемдә өмөт юҡ? Бар, һеҙҙә лә сер бар, һеҙ ҙә бик серле. Ләкин минең йөрәгемдә соҡсонмағыҙ. Ҡот осҡос. Әле һаулармыһығыҙ? Үҙем инеп хәл белешмәһәм, илеп тә сыҡмайлар. Атыңды шәйләп ҡалдым да, инерһеңме тип көтәм дә көтәм. Сығып ҡараһам, әйтәләр бит, ҡыҙҙы өйҙөң ҡапҡаһында 40 ат бәйле торор тип. Атыңды кемдең ҡапҡаһына бәйләргә белгәнһең? Бибикамал апай, әйҙә үт. Инеп сығырҙың, Ғимран. Оҙаҡламай Билал да ҡайтырға тейеш. Ҡайҙа, лесхозға китте тиһеңме? Эй, аны кем белә инде? Шул урманындалыр инде. Урманда тыуҙы, атаһы һымаҡ шул урманда ғына үлер инде ул. Тәүбә, тәүбә, ул. Рәхмәт, Бибикамал апай. Фермаға бараһым бар. Инермен. Гөлйамал, иртәгә бесән тарттыра башлайбыҙ. Маҡтарғайҙы маҡтарға кәрәк. Уңғанлығымы әллә йылғырлығымы? Ир егет йылғыр булырға тейеш. Ир егеткә барыһы ла килешә. Кемде шул хәтлек маҡтайһың, Бибикамал? Эй, Айбикә, ҡыҙыңды инде, ҡыҙыңды маҡтайым. Күҙгә ҡарапмы ни? Ай Алла, ҡыҙың маҡтарлыҡ түгелме ни? Күҙгә ҡарап маҡтайһыңмы ни? Әйҙә, Бибикамал күрше, сәй эсеп алайыҡ әле. Ярай, ярай. Маҡтарғайҙы маҡтарға кәрәк. Бына Ғимранды ғына алайыҡ. Өйөнә барһаң яҡты сырай, ә үҙе килһә уйын көлкө бит. Үтә йылғыр ҙа. Ир егет йылғыр булырға тейеш. Былай булһа, биби еңгәм ата ҡаҙын күкәй һала башлар. Эйе, башлар, башлар. Атаҡ, атаҡ. Нимә ти ул, Айбикә? Ҡыҙыңдың төҫө ҡасҡан, ауырып торам әллә? Бөгөн утынға барғайны урманға. Арып ҡайтҡандыр ахыры. Эй. Ҡыҙым, Гөлйамал ҡыҙым, сыҡ әйҙә ашап ал. Асығып киткәнһеңдер. Урманға барып, асығып ҡайтты инде арып, балаҡайым. Бер күтәрем ҙур итеп, хатта утын күтәреп ҡайтҡан. Эй, тәкәббер кешеһегеҙ бит. Улымдың бит аты ла бар, санаһы ла бар. Урманға үҙе баш, үҙе түш. Шунда бит утынын ғына түгел бит, хатта атын да һорап тормайһығыҙ бит. Бигерәк тәкәбберһегеҙ бит, ҡуй. Эй, Бибикамал, ярҙам итәһең килһә, һоратып тороуҙың кәрәге бар микән ул? Эй, күрше, иламаған балаға имсәк бирмәйҙәр тигән әйтем дә бар бит әле. Бирмәйҙәр, һорамаһаң. Туҡта әле, Бибикамал күрше. Билал ағай, Билал ағай. Әнисәнең тауышы түгелме был? Уй, Аллам, Әнисәнең тауышын ишетһәм, Йөрәгем жыу итеп ҡала хатта. Был яҡҡа килә. Ҡайҙа, ҡайҙа, тиҙерәк сыға һалайым әле. Эй, Алла! Әнисә, балам, нимә булды? Ни хәбәр бар? Билал ағай өйҙәме? Ә, Билал тиһеңме? Өйҙә юҡ шул, ҡыҙым, өйҙә юҡ, Әнисә. Эй, Алла, торҙо ла йүгерҙесе. Эй, Билалда йомошо барҙыр инде, күрәһең. Билалдың үҙен осратырға теләйҙер инде, моғайын. Эй, Алла. Эй, торҙо ла йүгерҙе. Билалдың үҙен осратҡыһы киләлер инде, моғайын. Берәр йомошо бар, күрәһең. Эй, күрше, һаман эсемде боша мына. Үлем хәбәре килтергәс, ошо Әнисәне Ҡайғы Әнисә тип атаным бит. Шунан һуң ауыл эсендә китте инде хәбәре. Ҡайғы Әнисә, Ҡайғы Әнисә. Хатта йәлләйем инде үҙен. Айбикә, ниңә кеше балаһы өсөн шул хәтле өйгәләнергә? Беҙҙең үҙ балаларыбыҙ бар бит. Үҙ балаларыбыҙҙы ҡайғыртырға кәрәк. Рәхмәт, әсәй, тәмле булды. Бына, ниңә Гөлйамал утынды күтәреп ташый шул хәтле алыҫтан? Шул хәтле утынды урмандан күтәреп ташырлыҡмы? Улым әйтте инде, әсәй, әллә берәр йөк апарып ауҙарайыммы тип. Бына ҡырт киҫтем. Айбикә, үпкәләһәң үпкәлә, үпкәләмәһәң үпкәләмә. Ә нишләп ҡырт киҫмәҫкә? Бигерәк тәкәбберһегеҙ бит, бигерәк тәкәбберһегеҙ. Сер бирмәйһегеҙ. Кәрәк нәмәне һорарға кәрәк. Бына бит Гөлйамалдың берәр ярҙамы кәрәк булһа, мин бит һеҙҙән һорайым, эйе, һорайым. Бибикамал күрше. Гөлйамал һеҙгә ярҙам итергә йә үҙе инеп китә торғайны, йә мин индереп ебәрә торғайным. Тик мына Билал ҡайтҡас ҡына уңайһыҙ була башланы бит. Нимә, әллә тотоп ашар тип ҡурҡаһығыҙмы? Ашамаҫтар ҙа ул. Хәҙер бит балаларҙың үҙ аҡылдары үҙҙәрендә, үҙ бәхеттәрен үҙҙәре табырҙар. Бәлки тапҡандарҙыр ҙа, бына һеҙ генә сер бирмәйһегеҙ ул. Беҙҙең турала бөтә ауыл һөйләй бит. Әсәй! Билалдың тауышы сығасы. Әсәй! Әсәй! Ай Алла, улым, мин мында, мин мында. Ҡаршы сыҡмаһам. Ай Алла, ни булды икән? Әсәй! Әсәй! Ни булды, балам? Ни булды? Улым? Шатлыҡ, әсәй, шатлыҡ. Абзал килә. Балам, ниндәй абзал? Ниндәй абзал? Абзал, абзал. Уф, Алла, әле арҡа һөйәгемде һындырҙың инде. Ниндәй абзал? Аа, ниндәй абзал тисе? Теге абзал, теге. Теге абзалмы? Шул абзал инде, шул. Эй, баяғы телеграмма шул турала булдымы ни? Эй, Әнисә торҙо ла йүгерҙе шул. Әйҙә, балам, әйҙә тиҙерәк ҡайтайыҡ, әйҙә, әйҙә, абзал килә бит, абзал килә. Балам, ҡайта һалайыҡ, әйҙә, ҡайта һалайыҡ, аш һалайыҡ. Шатлыҡ, Гөлйамал. Шатлығың эсеңә һыймай шул. Һыйырлыҡ та түгел, Гөлйамал. Беләһеңме кем килә? Әҙерәк кенә һиҙенәм. Фронтташ дуҫың икәнен дә беләм. Дуҫ ҡынамы ул, дуҫ ҡынамы? Ул булмаһа, Гөлйамал, мин һине алдыңда баҫып торор инемме? Һыуҙан тартып сығарғанда, һушыма килтергәндә, ярамды бәйләгәндә ул бит ул. Елкәһенә һалып 2 саҡрым атлаған да ул, теге донъянан алып сыҡҡан да ул. Ә ҡайҙан беләһең һин быларҙы? Быларҙы миңә нисә тапҡыр һөйләйһең инде? Һөйләһәм, һөйләгәнмендер. Дуҫым килә, яҡты донъям килә, ғүмерем килә. Дуҫым килә, яҡты донъям килә, ғүмерем килә. Дуҫым килә. Киттекме? Ҡайҙа? Бына һиңә кәрәк булһа. Бер ҡайҙа ла бармайым. Дуҫым килә, ғүмерем килә, яҡты донъям килә. Әллә бөтәгеҙгә лә бер үк шайтаниле ҡағылған инде. Әле Билал шул һүҙҙәрҙе ҡабатлай-ҡабатлай ҡапҡаларына инеп китте. Ни булды һеҙгә? Ни булғанын да белмәйем. Абзал килә, Билалдың дуҫы килә. Билалдың шатлығы һинең шатлыҡҡа әйләнгән. Хәйерлегә булһын, Гөлйамал. Уртаҡ шатлыҡ, уртаҡ ғүмер, Гөлнур. Шулай уҡмы ни? Әллә дуҫ йылы туй йылына килеп ҡағылам әллә? Ҡотлайым, Гөлйамал. Билал кеүекте табыуы еңел түгел шул. Уйҙарың, фекерҙәрең гел үҙеңдән алдан йөрөнө, Гөлнур. Билал кеүек алтын бағаналар икәү түгел шул, Гөлйамал. Хыялый һин, Гөлнур. Хыялдарың алыҫ йөрөгәндә хыялый булмай ҡара. Әйҙә сисен, Гөлнур. Ниндәй бәхетле һин, Гөлнур. Хыялдар менән йәшәү үҙе бер бәхет. Беҙгә булған хыялдар һинеке булғас, Билал менән һеҙ бәхетле буласаҡһығыҙ, бәхетле ғаилә ҡорасаҡһығыҙ. Бәхетле ғаилә, бәхетле ғаилә. Бөтә бәхетле ғаиләләр бер-береһенә оҡшағандар. Ә бәхетһеҙ ғаиләләр бер-береһенә оҡшап бәхетһеҙҙәр. Төшөндөм, төшөндөм. Тауыҡ тешенә тарыу кереү шулдыр инде. Бөтә бәхетле ғаиләләр бер-береһенә оҡшағандар. Һеҙҙең ғаиләгеҙ биллаһи башҡаларҙыҡына оҡшаш буласаҡ, Гөлйамал. Һеҙҙекеләме? Оҡшаны ти. Юҡ әйберҙең бар әйбергә юҡтың барға оҡшауы мөмкинме ни? Бар, бар. Ҡайҙан юҡты бар итәһең инде? Юҡ. Кит, тәүбә. Эсеңдә йәнең юҡтыр. Үҙең уртаҡ шатлыҡтар менән йәшәп ятаһың, дуҫының килгәненә шатланаһың. Ышанмайым да, нитмәйем дә. Ниңә? Минең үҙ шатлыҡтарым да булырға тейештер бит. Афзал килеүе минең генә шатлығым түгелме ни? Сыҡмаған ҡояшҡа ҡыҙынып буламы һуң? Була. Юҡты һөйләмә, йәме? Беҙҙең ауылға ниндәй егеттең килгәнен дә, киткәнен дә беләбеҙ. Афзал һинең өсөн дә, минең өсөн дә сыҡмаған ҡояш. Сыҡмаған ҡояш? Хәҙер мин һиңә ҡояштың үҙен булмаһа ла нурҙарын алып сығам. Нурҙарын алып сығам? Әллә мин хыялый, әллә ул хыялый. Афзал, кемдең өлөшөнә төшкән көмөш икән? Гөлнур, һин дә бәхетлеме әллә? Бына улар, нурҙар. Хаттар. Кемдән? Афзалдан. Афзалдан? Булмаҫ. Ысынлап та баһа. Биллаһи берәүһен уҡыйымсы. Уҡы. Гөлйамал, бөгөн шатлыҡтарым йәшен һәм күкрәү булып йөрәгемде тетрәтеп үтте. Йәшене һинең хатың булһа, күкрәүе Билалдыҡы ине. Билал госпиталдә аяғына баҫа башлағас, күҙ алдыма бер бәһлеүән булып, ә һин көтмәгәндә һиңә күскәнгә ғәфү ит, ниндәйҙер бер серле фәрештә булып килеп баҫтың. Әгәр ҙә Алла була ҡалһа, һинең менән таныштырған өсөн уға рәхмәттәр уҡыр инем. Ләкин Биллаһи, һин сер янсығы ғына түгел, һин сер ҡәбере. Ҡайҙа осраштығыҙ? Ниңә мин бер ни ҙә белмәйем? Бөтә изге нәмәләр сер булып ҡалырға тейеш. Сер? Миндә тормай ул, сыға ла китә. Минең бер серем дә юҡ. Эсемдәге, тышымда. Мин серһеҙ, серһеҙ. Һинең менән осраштырған өсөн уға рәхмәттәр әйтер инем. Ләкин мин һуғышҡа рәхмәт уҡыйым. Ошо яман һуғышҡа, кешеләрҙең ғүмерҙәрен харап иткән, ҡан ҡойҙорған, күҙ йәштәре түктергән ҡәһәрле һуғышҡа рәхмәт. Ҡара әле, ҡара әле был йүнһеҙҙе. Гитлерға рәхмәт уҡый түгелме һуң? Ысынлап та, Гөлнур, һин бер серһеҙ икәнһең. Уныңса, бөтөнләй башҡаса килеп сыға. Бәхетһеҙлектән бәхет табыу тураһында һүҙ бара бит. Бәхетһеҙлектән бәхет табыу? Һуғыш бәхетһеҙлек, ә һин бәхет. Нисек ҡатмарлы, башың итмәҫ. Танышыуығыҙ ҙа шунда ҡатмарлы һәм серле. Һин үҙең һәм ҡатмарлы, серле. Икегеҙ ҙә пар килгәнһегеҙ бит былай булғас. Бик серле, бигерәк ҡатмарлы. Һөйләйемме? Ауыр аңлашыла торған булһа, һөйләмә. Ауыр, Гөлнур, бик ауыр. Һуғыш ваҡытында нимә генә еңел булһын инде. Беҙҙең танышыу ҙа шул бәхетһеҙлеккә бәйләнгән бит. Бәхетһеҙлеккә? Улай булһа, һөйләмә. Билалдың яраһы таныштырҙы. Билалдың яраһы? Ҡайһы яраһы? Һуңғы яраһы. Һуңғы яраһы? Эйе, һуңғы яраһы. Билал ауыр яраланғас, Афзал Бибикамал апайға хат яҙҙы. Һуғыштанмы? Фронттанмы? Эйе. Бибикамал апай элек тә Билалдың хаттарын минән уҡып тора торғайны. Абзалға ла рәхмәттәр әйтеп, минән хат яҙҙырҙы. Күрше булғастыр инде. Барҙыр инде. Бына Бибикамал апай үҙе хат яҙҙыра. Үҙе рәхмәттәр уҡый, ә үҙе илай. Шул саҡ мин дә түҙмәнем. Абзалға үҙемдең исемемдән рәхмәттәр әйтеп, фамилиямды, исемемде ҡуйҙым. Ниңә исемеңде генә ҡуйманың? Ниңә фамилияңды ла яҙҙың? Шунан Абзалдан хат та килеп төштөмө? Төштө шул, осоп килеп төштө. Эй, мин яҙһам, миңә лә килеп төшөр ине. Әммә мин һиңә ул хаттарҙы күрһәтмәй, һөйләмәй түҙә алмаҫ инем. Эс серҙәреңде һөйләмәй ауырҙыр ул. Ауыр, Гөлнур, бик ауыр. Ләкин мин серһеҙ, хыялһыҙ ҡалырмын тип ҡурҡтым. Ә Билал? Билал беләме? Юҡ, белгәндәрҙән һин өсөнсө. Гөлйамал, тағын бер хатыңды уҡыйым әле. Ҡайһын уҡыйым икән? Бынауһын микән? Юҡ, бынауһын. Гөлйамал, хатымды һорауыңа яуап биреүҙән башлайым. Мөхәббәт бармы тиһең? Бар ул, Гөлйамал, бар. Ергә булған һөйөү, тормошҡа булған һөйөү, кешеләргә булған һөйөү булмаһа, йәшәп тә булмаҫ ине. Ана шул һөйөү хаҡына кешеләр утҡа инәләр, шул мөхәббәт хаҡына кешеләр үләләр. Шул мөхәббәтте яуызлыҡтан һаҡлап ҡалыр өсөн яуыздарҙы юҡ итәләр. Мөхәббәт бейеклек ул. Кәрәк икән, йөрәк ҡаны менән дә яулап алына торған бейеклек. Карточкаһын ебәрмәнеме? Юҡ. Төҫкә бик йәмһеҙҙер был бәндә. Ниңә улай тип уйлайһың? Күңеле матур бит, ләкин ике матурлыҡ бер юлы бирелмәй. Серҙәреңдең тағын берәүһен асырға мөмкинме? Ул сер түгел инде хәҙер. Теләһәң уҡы, ә мин сығып китәм. Ниңә? Унда гел минең хаҡта. Уңайһыҙ. Ҡайһыһы һинең хаҡта? Бөтәһе лә. Ҡайһыһын уҡыйым икән? Бына, быныһын. Гөлйамал, был минуттарҙа һин нимә эшләйһең икән? Ә мин һине уйлап, Варшау янындағы бер өйҙә ултырам. Бында дачный урындар. Уттан ҡасып, ҡала кешеләре ғаиләләре менән бында күскәндәр. Поляк ҡыҙҙарына ҡарайым да, һине хыялымда күҙ алдыма килтерәм. Ләкин һинең кеүектәр бында ғына түгел, донъяла юҡ кеүек. Һин берәү, ер йөҙөндә бер. Кисә ике дуҫымды ерләнем. Береһен көтмәгәндә ниндәйҙер алашҡан пуля үлтерҙе. Ә мин иҫән ҡалырмын кеүек. Һине күрер өсөн, һинең менән осрашыу өсөн генә булһа ла, мин иҫән ҡалырға тейешмен. Һуғыштар бөтөп, иҫән ҡайтһам, ниндәй көндөң, ниндәй сәғәтендә осрашырбыҙ тигән инем. Нимә уҡыйһың һин, Гөлнур? Ай, ниңә? Хат уҡыйым да. Ха, шулаймы ни? Ҡайҙа береһен уҡышайым? Гөлйамал, Гөлйамал! Мә, уттарыңды, ҡағыҙға төргән уттарыңды урларға әйтәләр. Ниндәй хаттар улар? Минең хаттар. Кемдән килгән улар? Ул минең хаттар. Минең исемгә килгән хаттар. Беҙҙең арала эс серҙәре булыуы мөмкинме ни? Мөмкин. Бик мөмкин. Кеше аҙ ғына булһа ла серле булырға тейеш. Бына был хаттарҙың береһендә шундай юлдар бар. Асылмаған сер ул, татлы хыял. Мин бер сергә барып юлыҡтым. Асҡым килде уны, ә асылһа, серһеҙ ҡалырмын тип ҡурҡтым. Ни тигән һүҙ был? Аңлайым да, аңламайым да төҫлө. Гөлйамал, беҙ киткәндә һеҙ бала ғына инегеҙ. Әйтерһең дә һеҙҙе һуғыш һыу һибеп үҫтергән кеүек. Гөлйамал, быйыл мин өй һала башлайым. Алты мөйөшлө өйөбөҙ буласаҡ. Өйөбөҙ? Йорт һалыу өсөн дә йөрәк кәрәк бит. Шулай ҙа булһын, Гөлйамал. Барыһы ла һинең өсөн буласаҡ. Ҡулдарымдан нимә килә, барыһын да һинең өсөн эшләйәсәкмен. Күп булмаҫмы? Гөлйамал, һинең менән минең мөнәсәбәтте бөтә ауыл белә. Ҡайҙа барма күҙҙе лә астырмайҙар. Ҡасан туй, ҡасан туй. Әллә дуҫым килгәндә, яҡты донъям килгәндә, шатлыҡ өҫтөнә шатлыҡ өҫтәйекме? Ниндәй гармун тауышы был? Абзал бит был, абзал. Ҡара әле, ни хәл был? Был ер Билал менән икебеҙҙең араны айырып үтте. Юлдарыма һиптең аҡ өмөттәр, саҡырҙы гел яҡты тараф мине. Дуҫлыҡ, дуҫлыҡ, ғүмер биргән бүләк, ғүмерҙәрҙән артып ҡалһаң ине. Алыҫ йондоҙ, яҡты йондоҙ кеүек, һүнгәс тә һин балҡып янһаң ине. Осар ҡанат йөрәк тибешемдә, күңелемдә тынмаҫ йырҙар. Бөтәһе лә ҡайтам тип киткәйнеләр ҙә бит, күптәр ҡайта алманы. Дуҫҡайым минең, һин булмаһаң мин дә ҡайта алмаҫ инем бит. Билал дуҫ, мөмкин булһа ул һүҙҙәреңде бүтән ҡабатламаһаң ине, миңә уңайһыҙ. Һуғышта бер-береңде үлемдән ҡотҡарыу беҙҙең өсөн ғәҙәти хәл бит. Абзал, зинһар тыйма мине. Әйтмәй булдыра алмайым мин быны. Мин теге донъянан терелеп ҡайтҡан кеше. Ғүмерем менән һиңә бурыслымын. Абзал, шуны бел. Иң мөһиме, беҙ тере ҡайттыҡ, дуҫ. Ҡайттыҡ. Ләкин беҙ күргәнде башҡа кеше күрмәһен ине. Дуҫ, хәҙер беҙҙең алда ниндәй матур тормош буласаҡ. Ғаилә буласаҡ, балалар китәсәк. Ә улым булһа, мин һинең исемеңде ҡушасаҡмын. Ҡара әле, был нисек булды инде? Әллә мин һиңә һөйләгәйнемме бер ваҡыт? Нимәне? Минең исем тураһында. Юҡ, һөйләгәнең булманы. Минең исем һалдат исеме бит ул. Кит әле. Минең атайҙың да герман һуғышында Абзал исемле дуҫы булған. Иҫән ҡалһалар, улдарына бер-береһенең исемен ҡушырға һүҙ бирешкәндәр. Атай иҫән-һау ҡайтҡас, мин тыуғанмын. Шунан миңә ошо исемде ҡушҡан. Дуҫлыҡ, дуҫлыҡ. Ҡайҙа барма, ҡайҙа йәшәмә, булған ул бөтәһенең дә дуҫлыҡ. Әйҙә булмаһа, дуҫ, берҙе йырлап алайыҡ. Әйҙә. Юлдарыма һиптең аҡ өмөттәр, саҡырҙы гел яҡты тараф мине. Дуҫлыҡ, дуҫлыҡ, ғүмер биргән бүләк, ғүмерҙәрҙән артып ҡалһаң ине. Айбикә, ҡайҙа йөрөйһөң һаман? Эй, улым, моңайып тораһыңмы? Бар, өйгә инеп тор, бар. Гөлйамал, Айбикә, ҡайҙа йөрөйһөгөҙ һаман? Әйҙәгеҙ һуң инде, әйҙәгеҙ йәһәтерәк. Нимә булды, Бибикамал апай? Эй, Бибикамал. Нишләп әйткәнде көтәһегеҙ? Бер үҙем өлгөрә алмайым бит һуң. Йәһәтерәк килегеҙ, әйҙәгеҙ. Ай, Алла. Бибикамал, ҡунаҡ алдында беҙгә уңайһыҙ бит. Хәҙер иҙән-биҙән йыуғансы, ату ике егетте үҙегеҙгә индереп ебәрәм. Ике күҙҙәре һеҙҙең яҡта былай ҙа. Әйҙә индерәм һеҙгә, һеҙ ҙә ултырып тороуҙар өйҙө йыйыштырғансы. Ҡара һин аларҙы. Эй, Алла. Әллә ниңә илағым килә, әсәй, ҡысҡырып илағым килә. Эй, балаҡайым, төнө буйы йоҡлай алманың, борғоланып сыҡтың. Билал менән Афзал инеп киләләр. Ҡара әле, ҡыҙым, был егеттәрҙе ем эләктергән тауыҡтар шикелле ҡалай шатланышып киләләр. Айбик апай, беҙҙе теге өйҙән ҡыуҙылар. Йортоғоҙға индерегеҙ әле. Әйҙүк тә ул егеттәр килешеп етер микән һуң? Ҡыҙлы йортҡа егеттәргә килергә. Аны ҡарау ярай икәүһегеҙ инде. Бер ҡаҙанға ике тәкә башы һыймай ҙа ул. Ярай икәү булғас әйҙәгеҙ инде. Ҡыҙым, улайһа һин егеттәрҙе өйгә саҡыр. Ә мин Бибикамал апайыңа инеп ярҙам итә торайым. Һиңә һыуға ла барып килергә кәрәк бит әле. Хәҙер, әсәй, хәҙер киләм. Афзал дуҫ, мин һарыҡты ғына һойоп киләм әле. Һеҙ бында таныша тороғоҙ. Айбикә әбей, әйҙә һин дә. Әйҙә һуң, әйҙә, атыу бергәләп инә торайыҡ. Гөлйамал. Афзал. Мин һеҙҙе тәү күргән кеүек түгел, ә бары тик һеҙҙән айырылышып торған кеүек тоям. Оҙаҡ йөрөнөгөҙ шул. Юлдар оҙон булды бит. Шунда атайҙы ла алып ҡайтһағыҙ икән. Донъяла мөмкин булмаған нәмәләр ҙә бар шул. Билалды алып ҡайттығыҙ ҙа баһа. Уныһы мөмкин ине. Афзал миңә һыуға барып килергә ине. Булмаһа мин дә һиңә ярҙам итәйем әле. Гөлйамал, мин бит кисәнән бирле бер хыялый һымаҡ. Минең күңелемдә ниҙәр ятҡанын белһәң ине һин. Их, ир-аттың күңелен белеп буламы ни? Тап бына ошолай күҙ алдыма килтергән инем дә инде мин һине. Хаттарың аша һинең күңелеңде белдем. Туған ереңә килгәс, барыһын да күрҙем. Һинең хаттарыңды ла әхирәттәремдән сер итеп һаҡланым. Ысынлап та береһе лә белмәйме? Әсәйемдән башҡа бер кем дә белмәй. Кисә генә һинең килереңде ишеткәс, Гөлнурға, иң яҡын дуҫыма һөйләнем. Хатта Билал да белмәйме? Ниңә улай итеп һорайһың әле ул һин? Беҙҙе таныштырған ул бит. Юҡ, ул түгел. Беҙ үҙебеҙ әллә нисек саҡ менән суҡ шикелле осраштыҡ. Беләһеңме, был һүҙҙәреңдән һуң мин телһеҙ ҡалыуым ихтимал. Һуң ошо минут өсөн генә лә йәшәргә мөмкин бит, Гөлйамал. Ошо бер осрашыу өсөн генә лә рәхмәт һиңә. Аҙашһам да, һаташһам да ҡурҡмайым. Хатта донъя сиктәренә барып сыҡһам да ҡурҡмайым. Гөлйамал, һин минең ғүмеремдең сиге, бәхетемдең сиге, башҡа сик юҡ. Сик булмайынса булмаҫ. Колхоз эшенә сыҡмаусыларға сик ҡуйырға кәрәк. Аяҙ күкте ҡапланығыҙ. Күкте ҡаплаһа, болоттар ғына ҡаплай. Ғимран? Ғимран Ҡәҙимов. Эйе, мин Ҡәҙимов. Һаумы, Ҡәҙимов? Һаумыһығыҙ? Ләкин мин һеҙҙе беренсе тапҡыр күрәм. Оноттоғоҙмо ни? Хәтерләгеҙ әле. Белмәйем. Мин һеҙҙе беренсе тапҡыр күрәм. Ҡайҙа шул тиклем ашығаһығыҙ? Хәтерләгеҙ, Ғимран Ҡәҙимов. 242-нсе. Волхов. Август, Волхов, Волхов. Юҡ, белмәйем, белмәйем. Фу, ниндәй осрашыу булды был? Биш бармағың хәтлем беләһең тигәс, уң ҡулын ҡайҙа ҡуйырға белмәне. Ни өсөн бында ул? Ул бит ҡайҙандыр Ырымбур яғынан. Юҡ, Ырымбурҙан да түгел, Гурьев. Юҡ, юҡ, Гурьев та түгел. Ниндәй осрашыу булды һуң был? Һаумыһығыҙ, мин һеҙҙе Афзал тип беләйем икән. Ә мин һеҙҙе кем тип беләйем икән? Ә мине Әнисә тип белегеҙ, Ҡайғы Әнисә. Һаумы, Ҡайғы? Ылыу Ҡайғы. Нишләп әле һеҙҙең ҡайғы булыуығыҙ мөмкин? Ысынлап, эйе, ысынлап мин Ҡайғы. Ә бәлки һеҙ шатлыҡтыр? Юҡ, мин шатлыҡ түгел. Ә ниңә? Мин хат ташыусы, кешеләргә ҡайғы ташыйым. Кешеләр мине шуның өсөн ҡайғы, ҡайғы тауышы, һуғыш тауышы тип атанылар. Һеҙ ҡайғы ғына түгел, шатлыҡтар ҙа ташығанһығыҙҙыр бит. Ташыманым түгел, ташыным. Тик шатлыҡтар тиҙ онотолалар. Юҡ, Ҡайғы һеңлем, шатлыҡтар ҙа онотолмайҙар. Бына һиңә кәрәк ни булһа, яҙғанда бер төрлө, һөйләгәндә икенсе төрлө әйтәһегеҙ. Хаттарығыҙҙа шатлыҡтар онотолалар, ә ҡайғылар һис ваҡытта тип әйтә инегеҙ. Ә хәҙер шатлыҡтар ҙа онотолмайҙар тип тораһығыҙ. Яҙғанмындыр. Ләкин Әнисә һеңлем ул хаттарҙы һеҙгә яҙмағайным бит. Хаттарыңды миңә яҙмаһаң да уҡыным. Ул хаттар Гөлйамал өсөн сер булған. Ул хаттарҙы ул береһенә лә уҡытмаған. Ә мин асып уҡыным. Әнисә, һуң был бит Нимә әйтереңде беләм. Миңа берәү ҙә хат яҙмағас, нишләйем инде? Һарғайып үләйемме? Афзал, ғәйеплемен, ләкин ғәйепле лә түгелмен. Ярай уҡығанмын, уҡымаһам һарғайып үлер инем. Ниңә көләһең? А то илайыммы ни? Илама ла, көлмә лә. Донъяла шундай бәхетле кешеләрҙең булғанын белмәй ҙә үлер инем. Афзал, яңы Ғимран йөрөп ята ине. Ул нишләп һинең эргәңдә сыбала? Ә ул нишләп була ул да? Ул бит һинең ауылдың кешеһе түгел. Эй, Йәмлиха апай уны госпиталдән эйәртеп алып ҡайтты бит. Беҙҙең ауылдан түгел ул. Эйәртеп? Йәмлиха апай госпиталдә эшләгән. Ғимран шунда яраланып ятҡан. Шунда инде, аңлайһыңдыр. Ҡайтҡанда балалары ла бар ине. Ауылда башта пыш-пыш килделәр ҙә, һуңынан тымдылар. Ул үҙен герой тип йөрөнө. Әллә ҡайҙарға хаттар яҙҙы. Советтар Союзы геройы исеме бирелергә тейеш тине. Мин һеҙҙең хаттарығыҙҙы уҡыған өсөн Гөлйамал менән икегеҙҙән ғәфү үтенергә килгән. Гөлйамал ҡайҙа ул? Ә ул өйгә кереп китте. Уның эргәһенә мин инәйем әле. Ярар, һеңлем, һин бар өйгә керә тор. Нисә Ғимран, иҫеңә төштөммө әллә? Төштөң, Афзал. Беләм мин һине, беләм. Белмәҫкә. Беҙ разведкаға барырға тейеш инек. Хәтерҙә, бөтәһе лә хәтерҙә, Афзал. Ауырлыҡтарҙы бөтәбеҙ ҙә төрлөсә күтәрҙек. Еңеү шатлығы күп нәмәләрҙе ғәфү итер. Егет булайыҡ, Афзал. Егет. Үткәндәрҙе онота белеү ул да егетлеккә инә. Онотҡайным, Ғимран. Күп нәмәне онотҡайным. Ә бына һине күргәс, бөтәһе лә иҫкә төштө. Беҙ разведкаға барырға тейеш инек. Ләкин мин һине разведкаға алманым. Ниңә алмағанымды яҡшы беләһеңдер. Разведкаға теләһәң кемде алмайҙар. Ә бына хәҙер һуғыш бөттө. Ә һинең менән разведкаға барырға булырмы? Була, Афзал, була. Юҡ, Ғимран, әле лә һинең менән разведкаға бармаясаҡмын. Теге ваҡытта беҙ разведканан сыҡҡанда һин юҡ инең. Күрәм, уң ҡулыңды һаман һыпыраһың. Һыҙлаймы әллә? Яуыз! Ниндәй һин яуыз! Яраланыуым тураһында документтар кәрәкме? Ниндәй һин яуыз! Ниңә өндәшмәйһең? Мине үҙ ҡулына үҙе атҡан тип уйлайһыңмы? Улай булһа, минең яра һул ҡулда булырға тейеш, ә минеке уң ҡулда. Ғимран, һин бит һулаҡай инең. Ә? Ниндәй һин яуыз! Ниңә килдең һин бында? Мин дуҫым янына, Билал янына килдем. Ниңә килде икән ул бында? Мин мөхәббәтем янына килдем. Мөхәббәтем? Ниндәй әшәке! Иҫән сағыңда юғал бынан! Кешеләргә яла яҡҡан өсөн нимә буласағын бел. Мине бында яҡшы беләләр, мине районда беләләр. Яҡшы сағыңда юғал! Юғал! Юҡ, һине белмәйҙәр, Ғимран Ҡәҙимов. Бында һине мин генә беләм. Шуның өсөн дә мин һинең өсөн яуызмын. Беләм мин һине, беләм. Афзал, Афзал дуҫҡайым, нишләп улай итәһең? Мин һиңә насарлыҡ эшләгәнем булдымы? Әйт! Һуғышҡа кергәнсе мин һиңә күпме ярҙам иттем, өҫтәмә паёктар бирҙем, оноттоңмо ни? Үҙемә тейешле нормаларҙы һиңә бирҙем. Шуның өсөн дә бит һин мине разведкаға алманың. Ҡотосҡос! Был юлы һиңә ҡасып ҡотолоп булмаҫ. Яҡшы саҡта юғал, Афзал. Юғалмаһаң, үлтерәм мин һине. Минеме? Юҡ, мине үлтереү мөмкин түгел. Минең мөхәббәтем бар, дуҫлығым бар. Булма яуыз, Афзал дуҫым. Балам хаҡына, балам хаҡына. Һине бында юҡҡа ғына йылан тимәйҙәр икән. Нишләргә? Нисек эҙенә баҫа? Ҡайҙа ҡуйырға һине, ҡайҙа ҡуйырға? Юҡ, һин мине иҫән ҡалдырҙың, бармағым. Һин булһаң, мин үләр инем. Ә мин тере, мин тере. Нисек тә йәшәргә кәрәк, ә нисек йәшәргә һуң? Гөльямал, Афзал, Билал. Билал, Афзал, Гөльямал. Гөльямал, Афзал. Афзал, Гөльямал. Афзал, Афзал. Билал? Имран? Афзал көтәлер инде мине. Һин нишләп тораһың монда? Ә һин нишләп йөрөйһөң? Тәкә һуйып килә ятам. Тәкә һуйҙым, имеш. Ә бына бында һинең үҙеңде һуйып тунайҙар. Асыҡ ауыҙ, һарыҡ тәкәһе. Кем һуя мине? Кем тунай? Кем? Кем? Дуҫың, яҡты донъяң һуя. Нишләп һуйһын ул мине? Гөльямалың ҡайҙа? Афзалың ҡайҙа? Имран, Афзалға ла бәйләнмә, Гөльямалға ла бәйләнмә. Улар миңә икеһе лә изгеләр. Афзал, Гөльямал, әллә? Бәлки минән ғәфү үтенерһең? Бәлки ғәфү үтенерһең? Имран, йөрөмә мында. Ни өсөн һин уның алдында ғәфү үтенергә тейешһең әле? Бер кем алдында ла ғәфү үтенгәнем булманы минең, Афзал. Билал, беләһеңме ул кем? Белергә лә теләмәйем. Ҡыҙғаныс. Ҡыҙғаныс түгел. Минең бер кемгә лә насарлыҡ эшләгәнем юҡ. Афзал, Гөльямал минең кәләшем. Билал, Гөльямал минең хыялым, асылған серем. Һин бит минең йөрәгемде йолҡоп алаһың. Ә минеке, минеке йолҡолмаймы? Кем янына килдең һин былай булғас? Икегеҙ янына ла, Билал. Һеҙ миңә икегеҙ ҙә ғәзиз. Беҙ Гөльямал менән бер бишектә бәүелгәнбеҙ, бер һауа һулап үҫкәнбеҙ. Ә һинең килеүеңә бер тәүлек тә юҡ. Гөльямал менән бер-беребеҙҙе беҙ кисәле бөгөнлө генә белмәйбеҙ. Мөмкин түгел. Үҙенән һора. Билал дуҫҡайым, минең килеүем һинең йөрәгеңә яра һалыр тип уйламағайным. Яра ғынамы һуң? Үҙең биргән ғүмерҙе үҙең алаһың бит. Нишләп шул тыу төптәрендә генә ҡалдырманың мине? Мөмкин булһа, мин ошо минутта уҡ кире китергә ризамын. Кит. Бөгөнгә генә булһа ла, кит, кит. Китермен. Ә Гөльямал һине яратамы? Ул турала кем уйлаған? Мине яратмаҫлыҡмы ни? Мин уға ғашиҡмын. Ә ул? Белмәйем. Әй! Үҙенән һора. Ни булды әле был? Алалар, тартып алалар. Нимә булды? Ниндәй ҡысҡырыу? Алалар, һине тартып алалар. Мине бер кем дә, бер кемдән дә тартып алмай. Алалар, алалар, ҡулымдан тартып алалар. Мин бер кемдең дә ҡулында булғаным юҡ. Алалар, һине Афзал дуҫым йөрәгемдән тартып ала. Дуҫың тураһында, Афзал тураһында ниндәй насар һүҙҙәр әйтәһең, нисек телең әйләнә һинең? Ул дуҫмы ни былай булғас? Аҡылыңа кил. Уның бер ғәйебе лә юҡ. Тағы ла һин. Китеп барған еремдән кире боролдом. Бәлкем хәҙер ғәфү үтенерһең. Үтенәм, үтенәм. Йүләр, асығыуыҙ. Мин генә һинең хәлеңде аңлайым. Күрәһеңме, һин бер үҙең. Бөтәһе лә һине ташлап киттеләр. Бына һиңә дуҫ, бына һиңә яҡты донъя. Ысын дуҫ шундай яуызлыҡҡа барамы? Нимә эшләйем һуң? Мөхәббәтеңде яуызлыҡтан һаҡлап алып ҡалырға кәрәк. Уф, башым, уф, йөрәгем. Кем ҡулынан алалар бит әле? Мылтыҡлы кеше ҡулынан. Ауылдағы берҙән-бер мылтыҡлы кеше ҡулынан алалар. Ауылдағы берҙән-бер егет, ауылдағы берҙән-бер мылтыҡ. Ох, мәрхәмәтһеҙ донъя. О, Гөльямал. О, ниндәй көнгә төштөм мин, ниндәй көнгә төшөрҙөгөҙ мине? Һуғышта булһаң, нимә эшләр инең? Берҙән-бер мылтыҡлы кеше. Ә? Мылтыҡлы? Үләм, мине үтерәләр. Ул ниндәй ахмаҡ? Бына ахмаҡлыҡ нишләтә кешене? Ә мин йәшәргә тейеш. Мин дә кеше. Мин эҙемә баҫтырмаясаҡмын. Атыш буласаҡ. Абзал, Билал, ай Алла, береһе лә юҡ. Ҡайҙа булғандар былар? Абзал, Билал. Ҡара әле. Өйҙә береһе лә юҡ. Эй, Хоҙайым. Бер хәл генә булмаһа ярар ине. Ҡайҙа китеп бөткәндәр? Береһе лә юҡ өйҙә. Эй, Аллам. Абзал? Әсәй? Абзал мындамы? Улым, ҡайҙа юғалдың? Берегеҙ ҙә юҡ өйгә ҡайтһам. Шишмәгә барҙым. Тауҙарҙа, урмандарҙа булдым. Улым, Абзал һине эҙләне, бигерәк өҙгәләнде. Ҡайҙа булдың һин, улым? Баянан бирле һине Ғимран көтөп йөрөй ине. Ә? Ғимран? Һаҡ булығыҙ, Ғимран һеҙҙән сығып йүгерҙе. Ғимрандың ҡулында мылтыҡ. Ҡайҙа мылтыҡ? Абзал! Абзал! Гөльямал. Һөйләмә. Барыһын да йөрәгем һиҙә. Ә мин былай булыр тип һис кенә лә күҙ алдыма килтермәгәйнем. Бәлки шул тиклем ҡайғырырлыҡ бер нәмә лә юҡтыр. Бар, Гөльямал, бар. Бөтәһенә лә мин ғәйепле, Абзал. Һин дә, Билал да ғәйепле түгел. Мин генә ғәйепле. Абзал! Ниңә генә һиңә бөтәһен дә асыҡлап яҙманым икән? Ә мин барыбер килер инем, Гөльямал. Килмәҫкә мөмкин инеме һуң? Мөмкин ине. Улайһа, мин Ғимранды осратмаҫ инем. Ул Билал эргәһендә сыуала. Иң ҡурҡҡаным шул. Ундай ҡурҡаҡтар ҡурҡыныс түгелдәр. Ҡара әле, белгән кеше шикелле эҙенә баҫаһың бит. Мин уның тураһында барығыҙҙан да күберәк беләм. Ике йөрәк, ике аҡҡош. Томан аҡҡош күлдәрендә. Мин дә һин бар. Һин дә мин бар. Ике йөрәк, ике аҡҡош. Абзал!